Pen BJP atum ke aron alam pu ke zero lake. Kong Rongpi ke aplak anta ave bon, neli along ke fundamental rights nangli ningve ma neliphan nangthan tha. Thek pulo tangte la-an chok India Constitution fundamental rights kopilo. Article 244A kosonsi kimi nangthan tha. La-an tame neliphan ke abisi nangthan nangne. Dei. Hi everyone, kadokave aphanta kardom and namaste. Neli Chandra Tisso Facebook ahin pen pini abang ke isi interesting and misamisi. Kopima tangte hedi non malom neli Facebook along patumi langlo. Neli Facebook along mane padata neli labangso post e post alo neli Chandra Tisso pu Facebook along. Isi interesting, isi misamisi abang kopilo tangte hedi. Inut APHLC rat chari asong along klembangphu Sar Kiri Rongphar plus neli kejirpo pu ke un-e he, sar, itum asar, sar pulote ne party hoi pen le sar kehang kali de, ladak do ne isona do, ladak kopisi ne sar kehang ma nangthanpo. Lapen inut BJP rat chari asong along inut thekset reset abangphu kopilo alangliphan kipu pu ke alanglisi chethan de, alangli chethan lam si nangthanpo. Alangliphan kipu ke inut Sar Kiri Rongphar pu amonit ke kethek ya ta ave, kachini ya ta ave, zero lapen aplak. Lahelo interesting mang, aplak pu zero ke aplak ave banta. Apum si do pu goal le. Aplak abang pulote lake siksak lo lake. Amatsi neli to lahai bat loss ta ne Sar Kiri Rongphar sar alangliphan neli chini pame. Kopima chini pame tangte hedi neli alangli pen isivet ahem, isivet ahemtun along 2015 aningkan neli Diphu Govt College degree charliji aphan neli 2015 aningkan si Diphu kevang. First neli Rulangso dolo, Rulangso la Sunday market along si neli room bhara dolo, dak pen mat do de ma hadak si damlo, hadak nelitum nathu inut sakori klembangphu do, Bor Babu. Alangli along si neli same dodun. Ilitum dorapet lo. Ahem ke isivet lo, non ta dolang non ke music class ne pisi bile. La UC church athak amat lo. Hadak si dorapet lo. Alangli Sar Kiri Rongphar ko-ansi kethek ma, ko-ansi monit aphan kimi kethan ma neli nangthanpo. Inut thek reset abangphu Kong Rongpi ta kachophodunji ke phodunde pusi ne pudakpo. Inut alangli Sar Kiri Rongphar pu ke komatlo tangte kedamtang arni ahut nelitum room dorapet ahut alam de. Alangli ke inut professor, assistant kali, professor pulo he. Alangli ke private along, Singkiri College alongsi history department ne pini si alangli thandun. Halaso pen ta nelitum aphan tame di kahelo mentu ne ha prang prang komentu ne lason lason alam nangthanpik. Akaheno alam isi chet nangthanthe. Kopilo mate lala komentu apor si lam nangthan than ma pu tangte hedi adap arni kachingtu. Lapen aning sam. Aning sam la tomon kachidu hajat ekabre haso dihu ning dolang, alangli ta ning do time ne samang so vlogs theklong te hedi han. Ahut pen ke kopima kecho ahormu anta nelitum chepas chepi seroi titi. Alangli along ke hedi non neli son. Lapen hala aplak, zero ke aplak pu abang ta hedi. Knowledge amukha ke hedi inchi isi ta chophonde. Ne ta ne ke inchi kam lelo adha ta chophonde la. Rongphar sar along ke. Ne Rongphar sar pusi hanghang aphrang abang ta he. Alangli ke thek reset. Ahok si ne pulo. Netum si chinilo, netum dorapet atum si. Netum ke dorapet lok si 2015 pen. Ne bang aphrang pen lang he. Seta ne ke 2015, 16, 17, 18, 19. Ningkan pho ne, ningkan pho ke dui, ningkan pho ke alang pen dorapet lo. La pian lo jo. Lasi inut Sar Kiri Rongphar ke hedi thekset. Thek reset. Thek ke thek do kere do. Kere mane bang han chok, bang han thukina ro kere bang le the chini. Pirthe angkang alam chini laso arleng, arleng hai. Alangli ke, inut Sar Kiri Rongphar, alangli sar ke hedi chini. Neli kero pali, kasorsa pali neli chini pame, alangli. Nelitum degree dunbom ahut sitame, nelitum aphan ta student aron lo, nelitum aphan ta mesen mesen alam si nangthan than la. Lapu-an lo jo. Hala zero ke aplak pu abang ke. Nephan ke thangta nangchotang vanpe he, ne ta alangphan thangta chotang vanpe seta alangphan son son inut thek reset aphan son si than bang ke mantang abang monit aphan son si zero ko lake kethek ya ta ave, kachini ya ta ave, zero ta kali aplak pu an abang ke. Siksak la misamisi system dam hoi la topic ade. Lasi alang thekset reset, Sarkiri Rongphar ke hedi ne chini pame. Lasi hedi monit atum politics ajoine kali kalang amat puta pra kachok sedei ha. Pulo tang pama ke hedi. Monit atum kethek, anuttin ta thek, anuttin ta theklo, thekthe pale seta inut Sarkiri Rongphar pu alangli ke lake knowledge do pame. Mane pirthe alam chini pame.